Regina Celli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. Sinubliang nebie, alleluia. Sinubliang nebie, alleluia. Sinubliang nebie, alleluia. Alleluia. Kristo yang Paskuaning Diyos, Kristo midaw niya. Nete at mikot ko tiya, dapot niya ni Maria. Sinubliang nebie, alleluia. Sinubliang nebie, alleluia. Sinubliang nebie, alleluia. King lagyo na ning ipampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya, lugod at kapayapaan ng Ginong sinubling mebye, manatili kay kayungan. At kaya ka, Antemorin, Susundo talang panyaw at kapatawaran, King Diyos, din kaya kataong kasalanan, batang maging lalong karapat dapat magmasusi, kareting banala misteryo, ning kayang kamatayan at pamanyubling mebye. Ginoo ika ing pakilala king dalan painturo king biye, Ginoo pakalulu. Ginoo Pakalulu, Ginoo ika ing sinubling mebye Kristo, apepakit karing babay, kang Maria Magdalena at karing kayabena, Domingong Aba kamaranon, Kristo pakalulu. Kristo Pakalulu, Ginoo ika ing may bangon at pepasubling miye kang Jesus, Ginoo pakalulu. Ginoo Pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo'y dala na katasan na king biye alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Hanggapan mo ing dalangin mi, hanggapan mo ing dalangin mi, ikang makalukluk wananing ipa, pakaluluan mo, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukod kawanal-banalan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan, Yesu Kristo. Kagumning banal na Espiritu, ning ligaya ni Josefa, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, alang patanat meng palabungan ingke kang Santa Iglesia, kapamilataning pamanyagdag mong bayong anib kingke kang pamilya. Sopan mo kaming ganap karing aldoldoming pamibiyebye, king binyag atinggap mi kambenaning kasal pantayanan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ama bibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning dapat daring apostol. Kanita tinalakad yay Pedro, at ding 11 ngay apostol, at nga nang migsalitang masikan karing tao. Kabalen a Hudyo, at ikayong sablang manok nangan keti Jerusalem. Pakiramdaman niyo ko, at paintulot yung sabyan ko kaya kayo, nung nano ing kabalduga na niti. Jesus ning Nazaret, yung taong tinubod na ning Diyos, ating pangatubura na king Diyos, mi pakilalang masala kaya kayo, king kapamilatan daring milagro, ding makapagmula lang bage, at ding tanda adepat na ning Diyos, king kapamilatana. Ikayo mismo baloyo iti, uling keti mismo, libutad yu karin me palyari. Ing Diyos, king sarili ng kaburian at kabyasnan, telagana ng makapauna, king miyabyeya Jesus ke kayo, at peteye, inyang pintulot yung ipako reking krus, ding emayap ataw. Dapat pepasubyaning miening Diyos, linigtas ne king upaya na ning kamatayan, uling emalyari kapilanman, ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabyan ng David ing tungkol kaya, nga na, ikit kayong Ginoo, at yuking arapan ko king sablang panahon, at yuking banda kong wanan, ban eko maligalig. Uli na niti, may sayaya ining puso ko, at ing dila ko, magkantayang mitmong tula. Miyatdanan niya namang matibe kapanayan ing katawan ko, uling eme lakwan ing kaladwa ko, at eme peboren, king tuknangan daring mete, ni emo ipaintulot, king iningke kang banal, takman niyang kasiran. Pepakilala mo lakako ring dala ning biye, at katmuan mo ko king tula, uli ning atsyuka king siping ko. Kapatad, ena alingad ning ninuman, king i David ake katamong makatwa, metene at makakutkot. At tsuya pa libutad tamo ing pantsuna. Antina ning metong yang propeta, balo na king ing Diyos pengako na't simpa keya, ing gawaning kaya lilina bilang ari, ing metong karing lahi na, ikit na ng makapauna ing daptana ning Diyos, inya
ing sinabi na makatungkol king pangasubli ng miyening Kristo, yakabod itang sasabyan ng mi paboren king tuknangan daring mete, eya me bulok king kutkutan ing kayang katawan. Binangune at pepasublyan niye ning Diyos iti mismong Yesus, at ikamingan testigo kami kanini. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. King Diyos, kakong sabyan, ika ingkakong bukod, Panginoon, na numang maya pa tsukako, binyemo. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. Inggino kakuyang puryan, uling kako babiyayang maya padalan, ban kakong tuntunan, tatayrane kakong kaisipan, king kapitangan ning kabengyan. Eke malyaring kalingwan ning Ginoo, uling parati ang atyuking siping ko, matatag ko at maugun. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. Inya ing puso ko masayaya, at matutulayang kakong kaladwa. Pati pamikakatawan ko panatagya, emoy paintulot ing miras ko, king tuknangan daring mete, ni emoy itulot, king ingkekang kakaluguran, dungdungane ing kutkutan. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. Ing dalan na papunta king biye, kako papakit me, siping mo at yu, tulang alang kapante, ing sahop mo, magdalang tulang alang kapupusan. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling ika ingkakong panaligan. Alleluia, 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 alleluia. Iti yaingaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Alleluia, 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 Ingino manatilia kay kayo. At kaya kaan timorin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Inya may malagwalang meko ring babay king kutkutan. Miyabe ing takot ampon ing tulara at pupulay lang minta karing alagad. Kanita se kanana lang Jesus at ngana kapayapan ke kayo. Linapit lakang Jesus ding babay, siniklodlat simbande at pengawul debetis. Nganang Jesus karela, kayo mitatakutan, puntalan nyo laring kapatad ko at sabyan nyo karela, king Muntala Galilea, akit dako ka rin.
kalakora ka rin ding adwang babay, may balik laking syudad ding aliwa ka ring sundalos, amagbante king kutkutan, belitara ka ring pamuntok daring pari, ing sablang me palyari, may kipulong la ring pamuntok daring pari, karing makatwanan ning balen, at may sabisabila. Dininandalang maragul ayalaga ring sundalos, ngarang minye bilin karela. Sabyan yu, king dinatangla inyang bengi ding alagad na, at pena kore ing bangkena, kabang matudtod kayo. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, i kami ng bala, i kami mismo, pakisabyan miya, at ala na kayong pigaganakan pa. Tinggap dala ring sundalos ding salapi, at tinupadla king pisabi, ang gaman king kasalukuyan, makanya ning balitang mikakalat, karing Hudyo. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po, Kekongan. Good morning po, Among. Happy Easter po, kekatamongan. Ang gata kakichining kandila ngayon, Paschal Candle, makasindi, akining harap, Easter pa. Makabaya yung Easter, ayan, uling sapat. Ing misan mo, ing selebrasyon. Dininan dalang maragol alaga ring sundalos, ban mikalat lang fake news. Panyabyan nyo, pamalitayo, penakore, ing bangkena. Makalungkot pong isipan, basta't kwalta ing pisasabyan, ing tao, mimisip masalese. Makanano lang mimisip, dening pamuntok daring pari at makatwaning balenang pong sundalos. Napon, dimdamta mo pa, makatuklip itang kayang imalan. Makatuklip, nung pena kore ing bangkena, manuklip ka pa. May nakit na kayong manako, manosya pa mong pinggan, istong libaning bale, manuklip ing manako. Oy tapo ing dimdamta mo napon king gospel, anyang i Pedro, ampoy San Juan, San Pedro at San Juan, milayila at linublak etang kutkutan, ikit da alanay Jesus, dapat ikit da yung kayang imalan makatuklip. Anyapin po, tunay ang sinubling mebyay Jesus, pepakit siya karing babay. By the way, karing babay pepakit, menunang dili. Uling balo na, siguro, istong karing babay pepakit, agad-agad, may balita ini. By the way, ang mo po ito. Pero tunay ang sinubling mebye, uling itang kayang imalan makatuklip. Dempong Hudyo atin lang kaugalyan. Deng Jewish people atin lang kaugalyan. Istong menuklip la, buri na sabyan nita, payari. Istong ing mamangan, tiklip ni itang kayang table napkin, buri na sabyan, payari. Pero istong bela bagne, buri na sabyan, yarine. Jesus, ketang kayang kutkutan, makatuklip, ingimalana, buri na sabyan, payari. Payari kaya katamo,
God is not yet through with us. Buri na sabyan, atintapan chance. Atintapan chance para magbayo. Talakad tamong eni at idawon tala din kaya katamong panalangin ngatang makibat Ginoo ibuklat me ing puso mo kaya kami. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan, at suywandong mitmong lugod, dingkawan apigkatiwala ng Kristo, ing maya papastol karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Ban ing kabilugan na yato, makapagsayaya king kanuana ning tune kapayapan, ing kapayapan na babiyan na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Banding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalilan tula, ing karelang lungkot, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Ban ing kaya katamong komunidad, mika kasalpantayanan niya sa at tetagan, monye patutu, king pamanyubli ng mebye Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, ibuklat me ing puso mo kaya kami. Iba, balo mo ring dakal ng pamangailangan ng kekang balayan, king biye keti king yatu. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Sana abang kamaranon, tintayang ingkayang pagkutan, Di Maria, Maria Magdalena, Angkenang Jesus kayang lawan, ikinulala na iyo, mabiyaya, Alleluia. Yes, na kuyang panintunan, ikinulala na iyo, mabiyaya, Alleluia. Ikinulala na iyo, mabiyaya, Alleluia. Abayan niyo kong manalangin, bandeting kaya katamong dawon, matanggapla arapaning Diyos, sibpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo, iting dawon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, pigkaluban mo kaming bayong sala, kapamilataning binyag at ning pamipasyag king lagyo mo. Tanggapan mo reting ayin ding kekang anak at idala mo kay sana king alanganggang tula arapan mo.
iti nga naduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atili ake kayo. At kaya ka, Antimorin, Iyat na yulading pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pupurian daka king lubos maragulatula, kanitingal doning Paskwa, inyang Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Ya ing tune kordero, amilalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan, sinintang na ing kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, linarin at binalik ing kaming biye. Uli nito, kambering sablang koro ding anghel karinbanwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mipnuyaing banwa, mipnuyaing yatu, kingket kang ligaya. Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Ngunit dararam, king lagyuning Ginoo niya. Ngunit dararam, king lagyuning Ginoo niya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banal oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikong nganat ka na niya. Iti yung kanakong katawan, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't na ning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumkokan iti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, kekong Kusat amayuling ye, kinamos mo kami. Ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas.
tagapagligtas Inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo. Darawan mi ake kay ting tinape ning biye at iting kalis ning kaligtasan at layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumba maming pagamuha mo. Ikamingan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi at bendisyonan, ing Santa Iglesia mo king mabilugayato. Panimunan mi king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, ding ke kaming Pari, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, at ding sablang religyoso at religyosa, at ding sablang magsadya king biye pamagpari, at religyoso. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabye, lalong-lalo ng kaluguran kong ima. Tanggapan mo ngan sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria ing birhenin duning Diyos, kaya benang San Joseng kayang esposo, kaya bering sablang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngayon ti mo nga anak ning Diyos, manalangin tamo king malugod tang iba. Samban yaing lagyo mo, datangin kayarian mo, ipamintuan ilog mo, ket isulip antibanwa, bipamintuan ilog mo, ing kakanan mi, kingaldo-aldo, ibigay mo ke kami kinaldo nani, ang paripatawad mo ke kami, ing salami ke anting pamamatawi, karen mikasala kami, mga emuke paisawil king tukso, nune ikabuski marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami,
kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kay ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo, emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibye at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginong sinubling mebye manatiling parati kay kayungan. At kaya ka, ante mo rin. Pakit tangin ni ing misasan metong tamo king kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, yo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamo ngang mayawis king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
ning makasalanan king ipasinok na. Alleluia, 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 alleluia. Kamatayan miyas kala, makapagmulalang liwala na. Linaban para king biemeteya, Ati Kristong maligayang sinumlimye. Alleluia, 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 alleluia. Sabihan mo ke kami, Maria, nanumong ikit mo kabangdalan. Ikot ko tangin ni mabiepa, Ati Kristong maligayang sinumlimye. Alleluia, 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 alleluia. Manalangin tamo. Oy paming malugod, manatili sanang lalabong karing pusumi, ing biye at inggap mi kaniting sakramento ning kay kaming pangakabos, kabang antabayanan mo kami kay kabaning dalan ning alanganggang kaligtasan, gawan mo kay sanang karapat dapat karing dakal mong kalam. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ante mo rin. Idukuyo puring buntok yu para king bendisyon. O Diyos, sa mayupaya mi at maluguday pa, bendisyonan mi ing balang metong kay kamingeni, pati na ring atyu king karelang pibale-bale. Pagkaluban mo kesa ng bayong biye, kabang pasalamat keka, kaniting pamikatagon apagkalub mo pa ke kami. King pamanyubling mebyena ning kekang anak Yesu Kristong ginumi. Bendisyonan mula ring sablang mag-birthday ngeni, mabyelaman o alanala ketiking yatu, lalong-lalo na yung kaluguran kong ima, bendisyonan mo ring mag-anniversary king karelang pamitangwanan king kasal, at bendisyonan mo ring sablang masakit, lalong-lalo na yatsing tes, pakayapan mo sana, itinganadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. May arining misaw metanaking kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. Sinubliyang mebye, alleluia. Sinubliyang mebye, alleluia. Sinubliyang mebye, alleluia. Alleluia. Kristo, yang Pasko ning Dios, Kristo midaw niya. Neten at mekatotya, dapat ngini mabiya. Sinubliyang mebye, alleluia.
Sinubliang mebie, Alleluia. Sinubliang mebie, Alleluia. Alleluia. Kristo, yang Pasko ning Dios, Kristo, midaw niya. Mete at nekap ko niya, dapot ngini mabieya. Sinubliang mebie, Alleluia. Sinubliang mebie, Alleluia. Sinubliang mebie, Alleluia. Alleluia.